Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор! Биһиги бүгүн эһиэхэ саҕалыыбыт Роман Афанасьевич Филиппов аатынан фольклор дьиэтин иһинэн тэриллибит холбука оҕуруону сөбүлээччилэр куруһуоктарын иһинэн тэриллибит бу маастар-кылаастары. Маастар-кылаастар наадалааҕынан ааҕабыт, тоҕо диэтэххинэ билигин бу дьиэҕэ олорор кэмҥэ бу эдэр кыргыттар, ийэлэр, оҕолор даҕаны олорон эрэн туох эрэ бэйэ илиититтэн таһааран иистэнэр дьоҕурдарын сайыннаран арааһынай оҥоһуктары тигэн бэйэлэригэр туһалаахтык бириэмэни атааралларыгар Сөп, оннуттан бу билигин мин эһиэхэ бэйэм бастакы мастер-класспыттан туох матырыйааллары хайдах туттарга сүбэлэри амалары биэртэлиэҕим. Мин оттон оҕуруонан дьарыктаммытым икки сыл буолла. Ол иннинэ атын оҥоһуктарыгын оҥорор этим гынан баран оҕуруоҕа олох болҕомто уурбат этим. Онтон билигин олох оҕуруоту олох табыллыбаппын. Тоҕо этэргит, уопсанан оҕуруонан тигиигэн киһи олох сүрдээх интэриэһинэй дьарык уонна түгэҕэ биллибэт били бэйэн айа турар, саҥаттан саҥаны оҥоро турар буолаҥҥын эйиэхэ сонуна олох ааспат буолар эбит. Сөп, оттон оҕуруонан саҥа дьарыктанан дьарыктанан баҕалаахтарга сүбэм диэн маннык буолар. Бастаан матырыйаалы ылынабыт. Сөп. Холобура, мин тугу эрэ тигээри гыннахпына, бастаан холобура саҕалыыбын тугу эрэ сөбүлүү көрбүппүттэн. Например, бу мин туох натуральнай таастары аан бастаан саҕалаабытым бу натуральнай таастаах брошкалартан кыраттан саҕалыыбын сөп. Натуральнай таас былааныттан олох айылҕа бэйэтин оҥорбут тааһа буолан кини сыаналанар. Холобура, бу оҕуруо атыланар оҕуруо атыылыыр маҕаһыыннарга баар буолар, мөһөөхтөн тахха булааччы. Сөп, онтон бу натуральнай таастары көрдөхпүнэ бу бирюза аһатар. Дьэ ити курдук тугу эрэ сөбүлүү көрдүм. Холобура, мин бу манна сөптөөх, бу кини от күөҕэ дьүһүнүн аймахтарын араас көрүҥүн мунньабын. Сөп. Сылдьан эрэбин мин хомуссар идэлээхпин. Холобура, От күөххэ бассыах сөптөөх туоннары барытын мунньабын, мунньабын уонна ол кэлэ-бара ыла сылдьаммын ылсан олорор түгэммэр киһи иҥнэн-туоллан турбакка эрэ бэйэм киэргэтэн салҕаан бара тураҕын сөп. Натуральнай таастар биллэн туран бу туох буолаллар кэннэ бу клейдэнэр. Үчүгэй клей наада буолар. Холобура, туттар клейдэбин миэнэ бу момент золотой стандарт, универсальный, ону кытта титан олох үчүгэйдик барсар. Сөп, туттар оҕуруоларым булук все бу онус нүөмэринэн десятканан тигэбин. Бу хаамый стандарт туох буолар, размер буолар. Туттабын чешскай оҕуруонан Гамма, ону кытта Пресиоза, бу эмиэ онустара дэлби араас өҥүн хаһааммытым Пресиоза, ону кытта японскай Миюки уонна Тохо диэн баар буолар. Олору туттабын үксүн. Китайскай доҕорону хаһааныахпын сөп. Холобура бу манна саамай сөбүлээн тигэр дьүһүнүм бу бронзовай, бронзовай уонна золотистай бу Холобура, бу китайскай сылдьар тэбис-тэҥ размердаах туох даҕаны туохтан чешскэйтэн итэҕэһэ суох сөп. Кини былаана дьүһүнүн сөбүлүүбүн, благороднай баҕайы дьүһүннээх буолар. Холобура, оҥоһуктары оннук тупсарар. Бу аҕыйах оҥоһук аҕалбытым эһигиннигитигэр пока көрдөрүүм. Бу холобура онус диэн кэпсээбит размерым оҕуруотунан тигэр Үлэлэрим, тикпит үлэлэрим холобура бу бирюза дьүһүннээх маҕаны кытта буккуһуннаран тикпит түөс киэргэлэ. Мантыйбыт былаана сахалыы традиционнай диэҥҥэ киирсибэт эрээри күн күннээҕи олоххо кэтэргэ, холобура үлэҕэ даҕаны туохха даҕаны кэтэргэ сүрдээх кыраһыабай көстүүлээх түөс киэргэлэ буолар. Стилизованнай диэҥҥэ киирсэр. Бу холобура бу эмиэ десяткалар, онус нүөмэрдээх оҕуруонан тигиллибит оҥоһуктар. Стиль боха. Холобура бу сэҥээрэбин, бэйэм аныгылыы стиллээх уопсан сэҥээрэбин, кытыытынан замшанан киэргэтэн уонна маннык сахалыы стиллээн биэрэбин. Сахалыы эрэ таҥаска кэтиллибэт, мантан күннээҕи олоххо төһө баҕарар кэтэҕин. Холобура бу натуральнай таастары кэпсээн испит буоллахпына бу Малахит таас, малахит таас от күөҕэ дьүһүннэр бу хайдах дьүөрэлээбиттэр дьүөрэлээбиппин көрүөххүтүн сөп. Бу буоллаҕына нефрит, эмиэ бу арааһынай от күөҕэ аттыныктар араас көрүҥнэринэн уонна араас размер оҕуруоларынан тигиллибит. Сөп, мин бэйэм үлэбэр мин үксүн саамай туттар эппитим курдук оноһунан туттабын, онтон кыранан соччо туттубакка былаатыыбын. Туттуохпун сөп кытыытыгар бу арыйда улахан туохтара размердаах оҕуруолары уонна туох этэй стеклярустары. Стеклярустар эмиэ үчүгэй бассаллар. Холобура бу Толбоннурар стеклярубу сэҥээрэбин бу кини арааһынай дьүһүҥҥэ барытыгар бассар, күөххэ, кыһылга, от күөххэ барытыгар тигиэххитин сөп. Оннук же холобура толбоннурар дьүһүннээх от күөҕэ баар этэ. Бу стеклярустарбын көрдөрөн кэбиһиим. Стеклярустар буоллаҕына Үлэни ордук сэргэхситэллэр кинилэр. Онон кыратык туттабын, ол эрээри кинилэрэ суох буоллаҕына арыйда туох. Холобура бу черскэй стекло, оҕуруо кини черскэй киилэнэн кутан билигин атыылыыллар. Үрдээх үчүгэй туох. Маннык иһиттэргэ уган хайыыр үчүгэй, мунньар үчүгэй оҕуруолары. Холобура бэйэтэ оҕуруо Иһиттээх буоллаҕына, холобура, бу салапааҥҥа сылдьардаах быдан туох буолла дии, ыһыллыбакка, үчүгэй аккуратно сылдьара наада. Уопсайынан үлэлиир миэстэни бастаан тэринэр ордук. Тоҕо диэтэххинэ, оҕуруо били бытахай буолан ыһыллар дэлби, буккуһар. Ону буккуйбат гына дьүһүнү олох ала-чуо бэйэтин эрэ туттарга ордук аккуратнайдык туттарга наада. Бастакы үлэлэрим бастакы тикпит брошкам диэн этэбин, онтон салгыы дьэ брошкаларга бастаан ол брошкаларын үлүһүйэ сылдьыбытым сөп. Холобура бу хатыҥ сэбирдэҕэ манна туттуллубут страза, от күөҕэ дьүһүннээх страза, онус нүөмэрдээх от күөҕэ уонна бронзовай туохтар оҕуруо сөп. Бу брошка буоллаҕына олох эмиэ бу сүрдээх популярнай ити бастакы тигэрбэр перо жар птицы диэн аттан тигэр тикпитим уонна манна буоллаҕына үчүгэй диэн хайдах баҕарар дьүһүнү сочетайдаан киллэрэн хайдах баҕарар быһыылаах оҕуруону туттуоххун сөп. Онтум кэннин кожа гынаҕын, кэннигэр бу маннык булавкалаах булавкалаан тигэҕин. Мантан үөрэ-көтө анньынабыт. Так, бу бэйэм кэтэн олорорум эмиэ страза уонна от күөх арааһынай аттыанактара эмиэ десяткалар уонна туох стеклярус сөп. Бу Четырехлистный клевер удачаҕа ситиһиини аҕалар диэн ааттыыллар сөп. Вот оннук оннуктан оҕуруо арааһа элбэх буолар. Холобура бу мас оҕуруо баар буолар. Бу мас оҕуруо булан сүрдээх сыаналаах биирдиитэ олох биирдиилээн атыыланар. Бэйэн олох бу деталларга холобура бу манна бу оҕуруо кытыытыгар игин үлэ холобура маннык туттуохха сөп. Үрдээх били маннык туох буолар кини этностиль биэрэр. Сөп. Ол иһин эмиэ туттуллар диэн олох элбэхтик туттуллар оҕуруоларга киирсэр миэхэ холобура. Эппитим курдук ити бронзовай дьүһүнү наһаа сөбүлүүбүн диэтим дии. Бронзовай дьүһүн арааһынай размерын бу хаһаанан кэбиһэбит. Улахана ортото уонна Аһа, десятка самый основной оппут буоллаа дии. Аһа, туттар малларга оттон сүбэлиэм этэ. Хайдах сабынан тигэбиний? Холобура бу солко сабынан тигэбин. Сөп. Мантыкайбыт отун хас биирдии иистэнньэҥ бэйэтэ суоллаах-иистээх туспа туттар ньымалаах буолар. Бу сабы мин тоҕо сөбүлүүбүн диэтэххэ кини олох үрдээх туох быстыбат, бөҕө-таҕа. Ону кытта сөллүбэт, били бүрүктээтэххинэ уонна били кини наһаа маҕан буолбатах. Өйдөөн көрөҕүт, бу кини хайда эрэ арыйда дьэҥкир прозрачнай соҕус. Сөп. Ону кыттыттан бу мононит тутталлар. Мин бу мононити улаханнык наһаа элбэхтик туттубаппын. Ол гынан баран бу кини хайдах диэххэ сөбүй? Туттарга тутта үөрэммит дьоннорго үчүгэй буолуо миэхэ буланна били иилистэрин сөбүлээбэппин. Кини үлэн ортотугар тиийэн баран ханан эрэ холобура иилистэн хааллаҕына үлэн барыта этэргэ дылы насмарку баран барыта көтүллүөн сөп. Сөп тугу эрэ сыыһа тиктэххинэ били аккуратно тигэхтээххин. Ону алҕас эрдэттэн былааннаабаккаҕын тигэр түгэҥҥэр кини дьэ хос-хос көтүлүү буолар, онно дьэ тулуур наада. Иннэбит буолааны биһиэнэ бу үксүн маннык бу Регал диэн японскай 12 нүөмэрдээх иннэнэн тигэбит. Маннык бу для бисера диэн оҕуруо маҕаһыыны тидэххэ для бисера диэтэххитинэ биэриэхтэрэ. Маны хайдах харайабыный бу инньэ тоойдох бытахай буолан хинньис баай буолан туох сүтүмтүө. Онон бу маннык бэйэм колпачок бу туох диэчигинэн харандаас уктуур точилка. Ону маннык хаппахтааммын бэйэм илдьэ сылдьабын. Үрдээх үчүгэй сүппэт. Туттуннум, хаппахтаатым уурдум. Сөп. Игольница. Кыракый сытыы кыптый хайаан да баар буолар. Сап быһар обязательно. А то бу бэйэм истинэргэ оҕуруот улахан туох сүүтүк була бу замшаҕа наада. Замша халыҥ сарыы курдук буолан мин били сахалыы оҥоһуктарга иҥэн элбэхтик туттабын. Ону кытта лезвие. Ону матаарчахха уган бараҥҥын туос иһиккэ уган баран сырыттаххына аккуратно тугун да сүппэккэ илдьэ сылдьаҕын. Сөп ону кытта линейка хайаан да наада. Линейка булана туох наада? Прозрачный наада тоһох пластмассовый прозрачный баар буолар дии ол эрэйдээх баҕайы били сыппарата үчүгэйдик көстүбэт буолар. Арааһынай били дьэҥкир оҕуруолар араас дьүһүннээх оҕуруоларга туттарга миэхэ бу тимир ордук туох удобнай туттарга. Онтон бу улахан кыптыйдар иһин биир сытыы кыптыйы хас биирдэ хаһаайка бэйэтэ хаһаанар, истэнэргэ туттуллар кыптыйдар. Билигин былаана үйэ хайа сайдан оҕуруо арааһа арааһын таһынан дьэ бу сахалыы оҥоһуктарга ордук туттуллар биһиэхэ бу замша сарыыны санатар диэбит курдук замша бу манна сөбүлүүбүн мин. Бу буллана эмиэ метрэнэн атыыланар, сыаната наһаа ыарахана суох. Уонна бу кисточка оҥорорго уонна уопсайынан бу туох оҥоһуктар быаларын моонньугу били кэтэр кэтэр бөҕө-таҕа буолан кинини оттон элбэхтик туттабын, араас дьүһүнэ баар буолар. Мин буолан оттон үксүн сарыы курдук дьүһүнүн сэҥээрэбин. Ону таһынан бу бэйэтэ бляшкалардаах маннык киэргэллээх үчүгэй баайы аныгы туохтар метринэн тылыналлар самшалар. Маны оттон оҥоһук кытыытыгар холобура бу тутан тигэбин. Тукайым буллаҕына туох буолар Кыраһабай баата көстөр. Бляшкалары клейдээтим дуо диэн сорохтор били билбэт дьон ыйытааччылар. Онтуйум былаана бэйэтэ хотуобай итинник атыланар. Сөп. Онуттан тимир бляшкалары көрдөрүөм этэ. Тимир бляшка арааһын эмиэ хаһаанабын. Манна уопсайынан хаһаанар ордук олох айар кэмин кэллэҕинэ тугун эрэ тиийбэтэҕинэ ол үлэн ол баҕан барыта умуллан хаалар. Инньэ гынан дьэ бу арааһынай тимирдэри хаһаанабын, дьэ бу толорбут кыракый чуораанчыктар. Бу холобура маннык деталлары дэлби хаһаанан биһэбит. Уонна дьэ киэргэллэргэ туттабыт. Бу маннык тимир бляшкаларын наһаа сөбүлүүбүн. Сахалыыга ордук бассар. Онтон билин кэбиһэр киэргэллэр ранее бу кыракый деталларын эмиэ мунньан сылдьабын. Хаһан эрэ олох сүрдээх күүскэ туһанан туттуом диэммин баҕарабын. Бу былаана киэргэллэрбэр үксүн туттар бу квадратнай бляшкалар. Олору бу үлэҕэ көрөҕүт. Бу үлэҕэ көстөр туох диэн сахалыы түөс киэргэлэ эһи көрөргүтүнэн туох бу ситэ бүтэ илик салҕана ситэ тигиллэр бүтэрэ иликпин. Бу маннык трубочкалар баар буолаллар атыыга. Үрдээх үчүгэй бу сахалыы бассар серебристай бу үрүҥ көмүс курдук дьүһүннээх. Оннук же бу деталлары ылан төгүрүгү, квадраты тигэн киэргэл. Үлэлэрбин үксүннэр айарбын сөбүлүүбүн сөп. Хантан эрэ үтүктэр буоллаххына эрэйдээх оҕус тоойдоххуна дьэ ол ону оҕуруотун аахтаах баччоҕору маннык дьүһүн дии-дии. Онтон холобура бэйэн айар буоллаххына хайдах баҕарар гына оҥороҕун уонна хайдах баҕарар уларытаҕын, аара токкуйдуугун, үчүгэй баҕайы. Мин оннук процеһы сөбүлүүбүн, айарбын сөбүлүүбүн. Сөп. Холобура түөс кэргэрин тигэргэ бу саамай кыраһыабай туга деталя тимирэ буолар. Дьэ бастаан тимирин тиктин, клейдээтин туттардын уонна дьакытыытын оҕуруонан тигэн төгүрүччү тигэн бараҕын. Манна билигин эһиэхэ оҕуруону хайдах тигэри, түргэнник тигэри уонна аккуратно тигэри. Самое главное мин үлэ хаачыстыбаннайын уонна тугун сөбүлүүбүн. Хаачыстыбата самое главное уонна кыраһыабай буолар көстөрө докулаа дии. Дьэрэ бу билигин эһи Бу маннык бу брошкалары көрө ээ туохтары көрөҕүт бляшкалары. Бу бляшкалартан биһиги маннык сахалыы ытарҕа тигэргэ бу мастер-класспыт иккис чааһыгар көрдөрүөҕүм.